Evet, herkese merhaba, ben Erdinç Bulat. Bugün ne yapalım? Bugün Elementor'da header footer yapacağız. Bunu hangi eklentiyle yapacağız? Elementor Pro gerekli mi? Değil. Bu videoda Elementor Pro gerekli değil. Tamamen ücretsiz bir şekilde header footer yapacağız. Bu yüzden hiç lafı uzatmadan başlayabiliriz. Şimdi panele geldim. Tabii ki ne yapacağım? İhtiyacım olan eklentiyi yüklemem gerekiyor. Eklentilere geldim. Benim ihtiyacım olan eklenti, buraya yeni eklenti ekle dedim ve buraya Ultimate Addons yazdım. Bizim ihtiyacımız olan eklenti bu. Bununla header footer yapacağız. Burada da belirttiği gibi eklentimiz bu. Eski adıyla Elementor Header Footer Builder zaten. Aynı eklenti bu isimle yeni bir şekilde karşımıza çıkıyor. Neyse. Bunu yükledim, etkinleştirdim. Şimdi header footer oluşturmaya da başlayalım. Bakın bu tarafa geldi. UAE. Header Footer'ı seçtim. Ultimate Addons Elementor. Yeni ekle dedim. Başlığımızı belirtelim. Başlığımız header olacak. Ne yapmak istiyoruz öncelikle? Header yapacağız. Şimdi evet, önemli bir kısım. Display on. Bu ne demek? Diyor ki bu header nerede gözüksün? Hangi ekranlarda gözüksün demek istiyor. Yani bu header'ımız sadece yazılarda mı gözüksün, yoksa sadece 404 sayfasında mı gözüksün gibi özelleştirmeler yapılabilir. Burada farklı seçenekler de var. Bizim için şu an için gerekli olan entire website demek. Yani bu header'ın tüm sayfada, tüm web sitemizde gözükmesini istemek. Diğer önemli unsur user role. Bu ne demek? Bu ne? Türkçesi meali nedir? Kimler görsün işte? Hangi kullanıcılar görsün bunu? Bir an için ben de unuttum. Giriş yapan kullanıcılar, adminler, editörler. Bu header'ı kimlerin görmesini istediğimizi buradan seçiyoruz. Sadece aboneler gibi. Buradan da all, herkes diyebilirim. All seçeneğini seçtiğimde herkes bu header'ı görsün demiş oluyorum. All dedim ve oldu. Ufak bir şaka. Yayınladım ve Elementor'la düzenle dedikten sonra bu header'ı düzenlemeye başlayabiliriz. Şurayı sol tarafa çekelim. Nasıl bir header oluşturalım? Yine bir container'ımızı hemen ekleyelim. Bu container'ım 3 alana sahip olsun. İlk alanımda logo olacak. Sonra tabii ki menü olacak. Sonra da buton olacak. Bu container'ın, yani header'ın genişliğinde 1440 piksel yapmak istiyorum. Sonra logo olan container'ımı seçtim. İçerisine bir adet görsel ekledim. Bu görseli de hazırlamış olduğum logomu buraya ekliyorum. Bu görseli özelleştirelim. Genişliği %50 olsun ve sol tarafa yaslayalım. Ardından container'ın bulunduğu konteynerı da dikey bir şekilde ayarlayalım. Menüden önce bir adet buton da ekleyelim. Butonun bulunduğu konteyneri seçtim. İçerisine bir adet düğme ekledim. İsmini teklif al yaptım. Bağlantıyı vermeyi unutmayın. Sonrasında bu butonu sağ tarafa yaslıyorum. Konteyneri de dikey bir şekilde yine ortalıyorum. Evet. Butonumdaki özelleştirme gayet güzel, hoş bir görünüme sahip butonum var. Bu yüzden başka bir şey yapmayacağız butonda ve şimdi menüyü oluşturalım. Menünün bulunduğu konteyneri seçtim. Dikey olarak ortaladım. Hemen aklıma gelmiş. Yani ve içerisine bir adet ne yazıyorum? Buraya nav yazdım. Ne çıktı? Navigasyon menüsü çıktı burada. Sol üstte de UAE diyor. Yani Ultimate Addons Elementor'un bir özelliği. Bunun içerisine ekliyorum. Sonrasında menü alanı var. Burada hazırlamış olduğumuz menüyü seçebiliriz. Tabi demiyorsanız ki ben bir menü hazırlamadım, benim bir menüm yok veya diyorsanız bunu kaydedip çıkalım gidelim buradan, videoyu da kapatalım. Şaka şaka gelelim bir menü oluşturalım. Menü için zaten sayfaları oluşturdunuz değil mi? Sayfaları bir oluşturalım. Menüye ekleyeceğiz. Görünüme geldim. Burada menüler var. Görünümün altında menüler var. Burası bomboş. Sen de bomboş yapmamışsın daha önce. Yeni bir menü oluştur diyorsun. Menünün adını veriyorsun. O kadar çok menü verdim ki yeni menü adı ne olsun? Erdinç olsun. Yeni menü. Bak, başka menü yapmayacağım. Yeni menü adı Erdinç oldu. Menü oluşturdum. Bak, sol tarafta burada sayfalar var. Eklediğin sayfalar burada gözükür. Eklediğin yazılar, içerikler burada gözükür. Özel bağlantı verebilirsin. Burada metin belirlersin. Bir bağlantı verirsin. Hatta vereyim. Özel bağlantı olsun. Bunu da öğren bak. Menüye ekledim, geldi.
Sonra diğer sayfalarımı da eklemek istiyorum burada. Tüm sayfalarımı görüntüledim. Tek tek de seçebilirim. Ama ben tümünü seçtim. Hepsini seçtim ve ekledim. Şimdi sıralaması nasıl olsun? İlk başta ana sayfa, sonrasında hakkımızda bakın bu şekilde kaydırabilirsin. Menüyü kaydırabilirsin. İstediğin yere koy. Nereye ne koymak istiyorsan istediğin şekilde yerleştirebilirsin bunları. Özgürsün. Dijital hizmetlerimizin altında ne vardı? Dijital pazarlama, e, e-ticaret, SEO ve kurumsal web tasarım işte böyle. Hizmetlerin altına da alt hizmetlerini listeledin. Menüyü kaydettin. Bu arada bak şu özel bağlantıyı bir daha değineyim. Özel bağlantı verdin ya burada. Buraya linkini vermen gerekiyor. Bunu biliyorsun değil mi? Buraya linkini yazacaksın. Şu an link yok. O yüzden böyle bıraktım. Menüyü kaydettim. Tamam, menü oluştu. Adı Erdinç. Şimdi gidelim Header devam edelim. Header'da devam edelim. Yine Ultimate Add-ons'ın Header Footer kısmına geldim. Header'ı düzenlemeye devam et dedim ve Header'ı düzenlemeye devam ediyorum. Nerede kaldım? Açıl artık, açıldı. Navigasyon menüyü seçtim. Burada neydi? Menü. Az önce ne yaptım? Erdinç menüsünü oluşturdum. Bak özel bağlantı var. Burada alt bağlantılar var. Menü geldi. Sonra şunu gel buraya. Last menu item var. Burada son itemimizi butona çevirebiliyor. Son itemim özel bağlantıydı. Bunu buton yapabiliyor. Yapacak mıyım? Yapmayacağım. Çünkü ben buraya zaten buton koymuşum. Sen yapmak istiyor musun? Bana ne? Onu yapmadım. Layout'tan alignment'ı ortalayalım öncelikle. Header'ın ortaladım. Container ortalamış mıydım? Ortalamıştım. Bak her taraftan ortada. Tamam. Layout'a tekrar geldim. Burada değiştirmem gereken başka bir özellik yok. Metinin rengini değiştirelim. Text color'ımız şöyle bir koyu rengi olsun. Hover'ımız turuncu olsun. Hatta aktif rengimiz de turuncu olabilir. Ve son hali bu şekilde olacak aynen menünün. Peki yapmam gereken başka bir şey var mı? Var mı? Yok. O yüzden tablet ve telefon görünümüne geçebiliriz. Tablette nasıl gözüküyor? Tablette gayet hoş, gayet olabilir. Ama bu menüyü son tarafta olmasını istiyorum. En sağda olsun istiyorum. Bu yüzden menünün bulunduğu konteyneri seçtim. Gelişmişe gelip sırasını nerede? Sırasını sona aldım ve son tarafa geldi bakın. Sonra bu menünün yine bulunduğu konteyneri %50 pikselden %50'den %10'a aldım. Geriye kalan %40 ne oldu? Butona vermek istiyorum %40'ı da. Bu da %25'miş. %25 artı 40 kaç yapıyor? Kaç yapıyor? 65 yapıyor. Verdiğim takdirde bakın yerleşimleri gayet düzgün oldu. Burada bu arada bu logoyu da biraz daha büyütelim. 50 değil de 70 olsun. 80 olsun hadi. Menü nasıl gözüküyor? Dropdown'da gayet güzel fakat buton ve logonun üzerine biniyor birazcık. Bunu da değiştirelim, düzenleyelim. Menüyü seçtim, navigasyon menü seçtim. Biçeme geldim. Ve burada drop-down seçeneğinin altında nerede? Top Distance var. Bu her nasıl okunuyorsa. Bunu 16 piksel yaptığımda bakın bu üzerine gelmesi kalktı. Bu nereyi değiştirdim tam olarak şöyle yaparsam bakın anlayacaksınız neresinin değiştiğini. 16 pikseli verdim. Menü gayet hoş. Ve tablet için de hazırız. Mobile bakalım. Mobil için hazır mıyız? Mobilde alt alta yerleşmiş bunlar. Bunlar böyle olmayacak. Mobilde ben buton kullanacak mıyım? Kullanmayacağım. Benim mobildeki butonu kaldıralım. Butonun bulunduğu konteyneri seçtim. Gelişmişe geldim ve alt tarafta bulunan duyarlılık sekmesinden mobillik gizledim. Sonrasında logonun bulunduğu konteynere geldim. Genişliğini %50 olarak ayarladım. Menünün bulunduğu konteynere geldim. Yine genişliğini %50 olarak ayarladım. Bu menü ortada bulunuyor. Bu menüyü de sağ tarafa yaslayalım. Bu yüzden navigasyon menüyü seçtim. İçerik kısmından layout'a geldim ve alt tarafta bakın burada alignment var. Bunu sağ tarafa aldığım takdirde hizalandı. Şimdi burayı kapattığımda mobilde menümüz böyle. Header'ımız böyle gözükecek. Bu şekilde. Başka değiştirmem gereken bir nokta var mı? Açıkçası yok. Tablette de gayet hoş, mobilde hoş ve masa üstünde hoş. Masa tabii ki burada logoya bağlantı verdik mi? Bak bağlantı vermeyi unutma. Ana sayfaya gidecek. Gitti, seçtim. Header'ımız bitti. Bunu kaydettim
ve çıktım. Ne yapalım? Bir de footer yapalım. Ultimate Addons'ın header footer alanındayım. Yeni ekle diyorum. Ve adını belirleyelim. Adı footer olsun. Ne yapacağımızı da buradan seçelim. Footer yapacağız. Az önce anlattım bak. Unuttum hemen. 5 dakika oldu. Display onu. Neydi bu? Neydi? Hangi ekranda gözükeceğiydi? Tüm yazılar, tüm sayfalar, ön sayfa, 404 sayfası hangisi? Özelleştirebilirsin bunu. Ama anti-website deyip genel bir footer oluşturalım. Tüm her yerde bu gözüksün. Yine bunu kimin göreceğini de buradan user role'dan seçiyoruz. Bunu da herkes görsün. All dedim. Yayınladım. All yani herkes. Yayınladım ve düzenlemeye başlayabiliriz. Elementor'la düzenleyelim. Şimdi nasıl bir footer yapalım? Bana birazcık fikir verin. Çok bir aklımda footer yok. 3 alana mı sahip olsun bu footer? 3, 2, 1. Tamam, pardon, sil burayı. 4 alana sahip olan bir footer yapalım. Bunun arka plan rengini koyu yapalım ve birazcık da boşluk verelim konteyner'a. Kaç verelim? 3M boşluk verelim ve ilk konteynerımı oluşturmaya başlayabilirim. İlk konteynerımı seçtim ve içerisine bir adet görsel ekledim. Bu görseli yine logom olacak. Logomu seçtim. Bağlantımı vermeyi unuttum mu? Unutmadım. Burada ana sayfa bağlantımı verdim ve bunun altına sos ekleyelim. Metin. Metin ekleyelim. Burada kısa bir slogan olabilir, kısa bir yazı olabilir. İstediğim bir şeyler yazabiliriz burada ve bu metin renginde beyaz yapalım. Büyüklüğünü de belirtelim ki 16 olsun. Bir sosyal simgeler verelim mi? Sosyal ikonlar verelim mi buraya? Verelim. Parayla mı verelim? Sosyal ikonları da burada belirtelim. Sol tarafa yansıtalım ve birazcık özelleştirelim. Boyutları 16 olsun. Dolgusu nasıl olsun? Şöyle 3, 4 olsun. Ben bunu nasıl yuvarlak yapıyordum? Şu şekilde daire olarak yapabiliriz. Şu şekilde daire olsun. Dolgusu 5 3 olsun, 4 olsun. Aralığı 5, satır boşluğu da yok. Bu şekilde güzel. Biraz da ikon vurgusu da grow olsun. Üzerine gelindiğinde büyüsün. Hatta resmi renkte yapmayalım. Özelleştirelim burayı da. Arka plan rengi beyaz. Esas renkleri de turuncu olsun ki siteyle uyumlu olacak şekilde. Ya logomuz mor ama ona çok takılmayın. O benim logom. Çalmasın kimse benim logomu. Bu şekilde güzel olabilir bu sosyal simgeler ama buradaki boşlukları şurada 20 verilmiş 10 olsun. Çok fazla boşluğa sahip olmasınlar. Tamam. İkinci konteynerimin içerisine bir adet başlık ekledim. Bu başlığın adını da pardon. Ne verelim? Linkler verebilirim. Gözükmüyor. Niye gözükmüyor? Çünkü rengi aynı muhtemelen. Rengini değiştirdim. Beyaz yaptım. Boyutunu 24 yaptım. Hatta bir de rengini ben turuncu yapayım. Turuncu yapalım mı? Yapayım. Turuncu yapmayalım ya. Güzel olmadı. Bu beyaz kalsın. Alt çizgi verelim buna. Tamam. Bunun altına da bir simge listesi ekleyelim. Bu simge listesindeki simgeyi kaldırdım. Sadece listesini kullanacağım. Linklerin altında neler vardı bizde? Hakkımızda vardı. Belirtelim, yazalım. Boş kalmasın. Hizmetlerimiz vardı. Blog vardı ve iletişim olacak. İletişim. Tabii ki bunların her birine de teker teker link vermeyi unutmadık. Aralarındaki boşluğu 12 yapalım, birazcık artsın boşlukları. Simgemiz yok. Geçtim. Metnimizin boyutu 16 ve rengi de beyaz olacak. Bağlantı rengi de hover rengi de turuncu olacak. Şu şekilde üzerine gelindiğinde turuncu olacak. Evet, şimdi bu konteyneri 3 adet daha çoğaltmadan önce uyumluluklarını düzeltmek istiyorum ki çünkü bunu 2 adet daha çoğaltacağım için tek tek uğraşmayayım, şu an yapayım. Başlığın boyutu 24 olmasın, tablette 20 olsun. Buradaki metnimizin boyutları da 14 olsun.
Mobilde nasıl yapalım? Mobilde de aynı şekilde kalabilir. Ve şimdi bu konteyneri 2 adet daha çoğaltıyorum. Diğer boş olan 2 konteyneri siliyorum. CTRL D ile çoğalttım bu arada. Şimdi bu konteynere boşluk verdim. Aralarındaki boşlukları da ayarlayalım. Bakın burası, yani her bir konteynerin arasındaki boşluğu da şöyle 50 yapalım ki aralarında biraz boşluk olsun. 50 çok da olabilir aslında. 20 değil de 30 yapmak istedi canım. Sonrasında diğer konteynerin buradaki isim hizmetlerimiz olacak ve altında da yine hizmetlerimiz. Neydi? Kurumsal web tasarım. Tamamen farazi isimler belirliyorum. Kafamdan atıyorum. Neydi? Dijital pazarlama. Bir adet daha verelim. 4'e tamamlansın. E-ticaret. Bu şekilde, evet, son konteynerimin içerisinde de iletişim olacak. Burada da 3 adet, burada simgeleri kullanmak istiyorum. İlk alanda adres olacak. Bu yüzden map kullanalım. Ve şöyle bir simge kullanabilirim. Adını yazayım tabii ki. Adresi belirteceğiz burada. İkincisinde ikincisinde telefon olacak. Evet. Yazabilirsem. İkincisinde telefon ve simgesi de phone. Mikrofon değil. Nerede o? Bir adet phone. Bunu verelim. Üçüncüsünde mail olacak. Mail içinde envelope yazıp buradan bir simge seçebiliriz. Şöyle adını da belirteyim. Mail. Buradaki simgeleri özelleştirin. Simgelerin rengine turuncu verelim. Boyutu 14'ten 20 olsun. 20 olsun. Güzel oldu. Bu şekilde bir footer'a sahip olduk. Hatta bir özelleştirme daha yapmak istiyorum. O da bir alan daha ekleyeceğim. 2 konteynere sahip olacak ve bu konteyner arka planı beyaz olacak. İlkinin içerisine başlık ekledim. Burası da copyright olsun. Copyright alanı yapalım. YouTube işte tüm bunu da dümenden ekleyebiliriz tabii ki ve boyutu 14 yapalım. Harf aralığını 1 yapalım. Diğer konteyneri de silelim. Sadece bu olsun. Ve bu konteyneri de yatay bir şekilde ortalayalım. Buradaki metnimizi de ortaladığım takdirde gayet hoş gözükecek. Çok kalın mı? Yok. Gayet de hoş bir alan oluştu. Bunu yayınlayalım ama sonrasında da duyarlılık kısmına bakalım. Tablette nasıl gözüküyor? Tablette de yine gayet hoş ama buradaki boşluğu biraz azaltalım. Burada 3M vermiştik. Tablette 2M verebilirim. Yine yan yana durabilirler. Yan yana durabilirler. Çok daraltmıyor ama birazcık daraltıyor ama belki buradaki metnin boyutunu 16'dan 14'e alabilirim. Tablet içinde gayet hoş. Mobilde nasıl gözüküyor? Mobilde de alt alta yerleştiler. Logom, metin, sosyal ikon. Adı aklıma gelmedi. İletişim ve burada da konteynerim alt alta bir şekilde gayet güzel gözüküyorlar. Mobilde hiçbir değişiklik yapmama gerek yok. Kaydettim ve çıkıp bunu ana sayfada nasıl gözüküyor bir ona bakalım. Sonrasında videoyu kapatalım. Header'ımız burada. Logomuz, menümüz ve bakın alt drop down da burada. Butonumuz bu şekilde gayet hoş bir yapıda. Alt kısma geldiğinde de footer'ım burada beni karşılıyor. Linkler, hizmetler, iletişim şekilde 3 alana sahip ve bir alanda da logo, açıklama ve sosyal ikonlarımız, sosyal medya ikonlarımız burada var ve alt tarafta da copyright alanımız da hazır. Tam olarak duyarlılıklarını ayarladık. Tüm cihazlarda, mobilde, tablette, her yerde çok iyi gözüküyorlar. Bu video bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.